Eccoci. Oggi con le poesie di Antonio Lo Schiavo. U pilastru di cartuni. U pilastru di cartuni. Si a lu centru di na stanza lu viditi fermu misu, ci assumigghia a na putenza tutta di acciaiu fusu. Iautu, beddu, na culonna, cu li spaddi sviluppati, chi na fimmina s'un sonna si lu varda di tutti i lati. Ma la sorti sempri ha statu cu la genti un pocu pazza, si muluni s'ha accattatu, ci rinesci poi cucuzza. Ed infatti a stu pilastru, chi pò teniri un purtuni, l'ha mpastatu pi disastru câ sputazza e cû cartuni. Stati attenti, nun ciusciati quannu c'è la so prisenza, ma s'allura vu truvati longu longu a menza stanza. Si all'occhi di li genti è mancanza di prissioni, ciò vi dicu a tutti quanti, è pilastru di cartuni. Lei mi scusa, prufissuri, se ntagghiai a misu u sali, ma speramu cu Signuri ci fa fari buon Natali.